Okay, dalam App Store atau Play Store, type App Ilmu Student, download dan install app. Setelah install, open app. Untuk book lecture, tekan butang book a lecture. Klik kelas yang anda ingin ikuti. Untuk book, klik book lecture dan boleh bayar menggunakan points, credit card atau FPX internet banking. Pada hari dan tarikh lecture, pergi ke App Ilmu Student semula dan boleh klik connect ke lecture dan ikuti lecture